like, subscribe. Oh, sorry. Biasa batuk. Oke, jadi gue mau main ini. Dan lihat sendiri ya. Ini guys. Au. Ini guys. Ini. Jadi mari kita main. Baru pulang sekolah guys, makanya baru konten. Oke, ini guys. Oke, sabar. Batuk sedih. Ini ya. Ini guys. Mau ngecit ya sendiri gitu ya. Katanya akan beli makanan dulu ya. Kita beli ini sama. Aku belum ada makan ya. Tinggi banget juga. Kita jangan berkurang. Kadang-kadang berkurang, kadang-kadang kagak. Yes. Dari gua belum kasih makan dia, kita kasih makan aku. Apa gua tadi mana? Makan cepet. Tuh. Kita kasih mandi juga ya. Jangan lupa kita kasih mandi. Bentar ya. Soalnya guys tadi ayah gua lewat. Ya udah guys. Dia lewat. Gak apa-apa. Kita kasih mandi dulu ya. Gua baru 5 lagi. Mari kita bawa. Ini guys, ini duitnya guys sangat baik. Ini tadi cheat ya. Kalau mau guling karin. Ini nih guys. Nah banyak kan. Kalian tolong cari Google guys. Kalian cari Google aja guys. Ini yang ini wanginya banyak banget. Nih. Dulu gua yang ininya tuh belum bisa ya guys. Kalian harus mulai dari awal. Yang ininya tuh belum bisa sampai max ya. Kalau max itu kayaknya susah ya cari modnya. Nah udah kita lanjut. Oke. Kalau dulu bobo. Itu dia tuh gini cepat nih bobo. Gua skip dulu ya karena lumayan lama kayak gitu guys. Udah selesai data bobo tadi guys. Sekarang saatnya kita kasih tuh. Jadi ini video cuma bentar lah. Jadi gua cuma mau kasih kayak begini doang. Jadi kita lanjut. Ini sebenarnya makanan basi namanya. Sekarang kita main game buat dia happy. Ya. Aku mau kotak gua guys. Ini segini aja guys. Kayaknya kotak gua. Ini kita mau habis ya. Ini kan gua gini. Ini gua bikin persawahan. Gua lingkarin dulu ya. Gua mau lingkarin. Kayak gini kita klip gedenya. Kita kasih sungai. Ding. Mungkin guys gara-gara gua juga ada capek ya kan. Mungkin sudah segini aja video gua guys. Nanti guys. Mungkin segini aja guys video gua. Mungkin segini aja. Kalau kalian mau wallpaper kayak begini, nanti besok gua bikin kayak begini. Wow. Oke, bye bye, sampai jumpa di video berikutnya.